Чӑваш Енпе Турци тахҫанах пӗр-пӗринпе хутшӑнусем йӗркелеме пуҫланӑ. Ӗҫлӗ делегаци те республикӑра темиҫе хутчен те пулнӑ. Турци посольствинчи презентаци ҫак ӗҫе ҫӗнӗ варкӑш кӗртме тивӗҫ. Предпринимательсемпе вӗсене саккас паракансем килсе ҫитиччен Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Турци элчипе тӗл пулчӗ. Умит Ярдым вӗсен ҫӗршывӗ халӗ шанчӑклӑ партнерсем шыранине пӗлтерчӗ. Нумаях пулмасть элчелӗхре Хусан делегацийӗ пулнӑ. Шупашкартан та акӑ предпринимательсем ҫеҫ мар, артистсем те килнӗ. Кунта чӑваш халӑхӗн апат-ҫимӗҫне те тутанса пӑхма май пулчӗ. Михаил Игнатьев пӗлтӗр ҫеҫ Чӑваш Енпе Турци хушшинчи суту-илӳ 4 миллион ҫурӑпа танлашнине каларӗ. Ҫитес вӑхӑтрах вӑл палӑрмаллах ӳсме тивӗҫ. Калӑпӑр, халӗ Чӑваш Ен Турцири теплицӑсенче пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтермелли мелсемпе кӑсӑкланать. Чӑваш Ен вара пир станӗсем, автофургонсем, электротехника сӗнет. Тӗлпулӑва тӑхӑр предприяти ертӳҫи килнӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енре ют ҫӗршыв инвесторӗсем темиҫе проект пуҫарнине палӑртрӗ. Республика икӗ еншӗн те тупӑшлӑ утӑмсене яланах ырлать. Ҫыхӑнусем ытти тытӑмра та пулӗҫ. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале Турци артисчӗсем кашни ҫулах килеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех студентсен те стажировка ирттерме май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.